¿Sabías que en Corea del Sur hay personas que temen dormir con un ventilador encendido? Sí, suena raro, pero esta creencia es tan fuerte que incluso tiene nombre: muerte por ventilador. La teoría dice que, si dejas un ventilador encendido toda la noche en una habitación cerrada, podrías morir por falta de oxígeno o hipotermia. Y aunque científicamente no está probado, mucha gente en Corea no se arriesga. Por eso, los ventiladores allá suelen tener temporizadores automáticos, para que se apaguen mientras duermes. Curioso, ¿verdad? Ahora dime tú, ¿en tu país hay alguna superstición parecida o igual de extraña? Déjalo en los comentarios, me encanta descubrir estas creencias raras del mundo.